Nikelah yang ingin disiarkan, nikelah yang ingin dibudayakan, nikelah yang ingin dibiasakan oleh Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh kepada semua warga Nahdlatul Wathon, kepada semua warga Lombok, kepada semua selapuq dengan saq beriman, adin amalan manik Nabi, de jaga diriq, pelihara diriq leman murken Allah, leman neraken Allah, walau bisyiqqi tamratin, isiq te besedekah walaupun sepolong kurma. Sai pe niat nike Bapak Maulana Syekh. Saq kedue adalah niatnya, tujuannya Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh tejak pelungguh sami saq aran ngelontar nike untuk napi? Dengan niat mudah-mudahan te saq girang ngelontar waktu pengajian, mudahan syarat sebab nike pelungguh sami segera melontar ke Mekah, ke Mina, ke Jamratul Ula, Wusta, dan Kubra. Iye de niat waktu ngelontar. Ndaq niat ngelontar pelentong ustad. Kebeloq tan pidato ustad tie, iye buq niat pelentong, burung de mauq pahale, dose mauq de. Atau panu panitie buq niat man pandar, niatne pandar panitie, niatne pandar batur, itu ndaq baik. Justru niat pelungguh melontar atau masukkan amal dalam kotak-kotak amal, napi niat pelungguh? Mudah-mudahan dengan syarat saya melontar, mudahan dengan syarat sebab saya memasukkan amal ke kotak amal, mudahan iye syarat sebab jelap tenasipan isiq Allah melontar masukkan batu di Jamratul Ula, Wusta dan Kubra dalam rangke tegawe manasik haji. Berarti due pelungguh niat. Napi te niat pertame? Niat amalan manik Nabi, agar pelungguh terjaga, terpelihara dari murka dan nerakanya Allah. Saq kedue, teniat ngumbe, ngadin pelungguh jelap tenasipan mauq melontar, gawe haji, gawe umrah. Nah, ye sebab tetenaq isiq Bapak Maulana Syekh yang namanya melontar niki. Yang namanya orang melontar, melontar, wah, araq naraq saq 1.000, araq saq 500, ada yang 5.000, terserah. Nike ikhlasnya luar biasa. Keikhlasan mungkin di sanalah puncak keikhlasan tiang pelungguh tatkala melontar. Ndeq tuah pikir. Mungkin pelungguh beramal eleq masjid 100.000, beramal 200.000, beramal 500.000, beramal sejute, mungkin gare-gare nama aran pelungguh ndeq wah tesebut eleq masjid. Selapuq bueq tesebut aran, alhamdulillah, amal 100.000, lekan inaq sekeneq niatan nene, nene, Al-Fatihah. Bunie pelungguh ndeq tesebut aran. Lah, lo anu ni 100.000 berani beramal padahal ndaraq pegawean. Datanglah mencari panitia masjid, pire amal? 500.000. Ape sebab beramal oneq? Gare-gare ndeq wah tesebut aran. Esah amal, esah, laguq tingkat keikhlasan bawaan sekeji. Laguq lamun melontar, ya, masya Allah, luar biasa. Siapa yang ingin belum? Nah, lillahi ta'ala. Itulah cara Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh mendidik tiang pelungguh jari orang dengan-dengan saq ikhlas. Karena al-ikhlasu ruhul amal. Ikhlas nike adalah roh, nyawe leman selapuq amal ibadah saq araq leq bawon dunie. Bahasa pekih adalah, bahasa tasawuf adalah, apabila amal ibadah nike lamun ndeq ikhlas, ndeq sempurne teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Esah jaq esah. Pelungguh sembahyang ndeq ikhlas, sah, sah. Angkan pelungguh taek sembahyang jok ti, tuan guru dateng nani. Nah, dia berarti pelungguh dateng karena tuan guru, bukan karena Allah. Sah atau ndeq? Sah. Bukan berarti ndak sah. Sah dia laguq bawaan sekeji. Kan ngeno? Pelungguh naik ke masjid, datang ke masjid, beriktikaf di masjid, salat berjamaah di masjid karena pengumuman panitia mengatakan, nengke jeraq megerip, Bapak Bupati gen datang. Datang pelungguh. Ah, kenapa? Karena Pak Bupati. Nah, niki. Sah, sah. Dapat pahala, dapat. Laguq bawaan sekeji. Ndeq saq mule datang karena Allah. Memang berat itu. Ndak semua orang bisa. Ndak semua orang bisa. Ndeq selapuq dengan tao saq maraq nike, berat. Kelas-kelas Bapak Maulana Syekh saq tao maraq nike. Kelas-kelas Niniq Tuan Guru Saleh saq tao maraq nike. Kesimpulan orang yang sudah level wali Allah. Dengan wah jari wali no. Wali Allah, ndeq wali nikah je. Lamun wali nikah karena kepeng ni ya, Pak Ustaz, ya. Coba ndeq lamun ndeq mangkeruan kepeng, ndeq milih lalo ngawinan. Itulah namanya wali nikah. Pire? Oh, 10 juta. Oh, ndeq ne bau, harus 20 juta doang. Lamun ndak 20 juta, ndeq ke ngawinan. Karena apa aran? Karena kepeng. Tapi kalau wali Allah nike, segala hal yang dia lakukan, selapuq pegawean saq gen gawe, semua karena dasar dan kesadaran panggilan Allah. Hayya 'alas shalah. Pada letih sembahyang. Sai undang denike? Allah. Sai wakilan Allah? Merebot. Jadi merebot nike wakil Allah. Makanya luar biasa muazin ini. Luar biasa dengan saq ngebang, "Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah." Ucapan saq paling solah adalah ucapan saq tenaq dengan menuju gawe perintah Allah. Sebab azan didengar, sebab hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah terdengar, pelungguh bergegas, pelungguh siap untuk menunaikan, untuk gawe perintah Allah. Laguq adeng-adeng, teberajah sekeji-sekeji, nggih. Pelungguh mbuq tengulu, apa sebab? Ndak tahu, mungkin pelungguh karena napi misalnya, karena pelungguh takut. Karena pelungguh takut, karena pelungguh dipaksa, atau karena napilah pertimbangan-pertimbangan. Bila perlu yang hebat, yang mulia, tatkala pelungguh gen wudu, akan wudu, adit pelungguh enget, oh, wudu ni perintah Allah. Pelungguh gen sembahyang, adit enget, oh, sembahyang perintah Allah. Pelungguh gen besedekah, pelungguh enget, itu perintah Allah. Pelungguh benasi, pelungguh enem aiq, sai perintah? Allah. Terkadang butuh mele benasi karena tesuruq isiq sai misal. Ndak salah, memang ndak salah. Ndak ada yang salah. Pelungguh sembahyang karena tiang datang, pelungguh datang ke masjid karena bupati. Ndeq salah. Sah, dapat pahala, laguq kelas tebawaan. Kanjaq mele taek kelas. Agar pelungguh-pelungguh saq ngaji nike ndaq tepade kelas tekance dengan saq ndeq ngaji. Kalau maraq nike. Nggih. Ngumbe angkun temangkin, napi saq pelungguh gawe aden amal ibadah nike semakin berkelas, tentu saq tekerisaq adalah ate. Niat nike tekerisaq. Pelungguh tindoq, napi niat nindoq pelungguh? Niat adeq sehat, pete rezeki lemaq aru. Andeqkan pelungguh tindoq 5 jam, 5 jam nike jari ibadah. Niat pelungguh nindoq de kembe, adeq saq tue sembahyang tahajud bareh jam 4, adeq kemauq sembahyang subuh berjamaah. Kalau pelungguh nindoq 5 6 jam, 5 6 jam nike jari ibadah. Apaq tekerisaq? Atin niki. Tidur ya sama, mau tidur tiang, tidur pelungguh sama, pade doang saran nindoq nike. Saq bedean adalah apakah nindoq nike jari ibadah atau tidak, tergantung niat, tergantung kesucian, kebersihan ate angen pelungguh. Pelungguh melalon de pano, lalon ojok bangket, lalon ojok peken, pete rezeki. Napi niat pelungguh? Lalo jok bangket, lalo jok pano, lalo jok pasar meh. Adeq naraq, apa, napi namanya, untuk saya sambung idup gaweq ibadah eleq bawon dunie. Adeq naraq jari sangon tegaweq ibadah eleq bawon dunie. Pire jam te leq peken, pire jam te leq bangket, andin 3 jam, 5 jam, semua dihitung dan bernilai ibadah di sisi Allah. Itulah pentingnya yang namanya memperbaiki hati. Kerisaq atende, nggih, ye saq paling penting. Kerisaq niat. Apabila nah solah niat, solah ate angen, selapuq saq pelungguh gaweq jari solah doang. Pelungguh benasi, pire sit benasi, due sekop sit benasi. Pire sekop kan benasi pelungguh? Due sendok, nggih, due sendok. Ke due, ha, telu misalnya. Tapi niat pelungguh baik. Lueq tag benasi maeh araq-araq due piring, adeq sehat lalo nambah. Adeq beleq balong kepete rezeki, berarti semua dihitung menjadi ibadah di sisi Allah Subhanahu. Intinya, enggaq lain tulak ate, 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 angen, niat, niat, niat. Iyalah saq pelungguh periri mangkin. Apabila di hati pelungguh adalah Allah, apabila di hati pikiran pelungguh adalah Allah, niscaya saq tegaweq isiq awak niki adalah semua selapuq saq teredoi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun Allah Ta'ala leq angen, lamun Allah eleq angen, saq sugul langan beweh de ucapan tebareh Allah. Kedantuk naen, apa unin? Astagfirullahaladzim. Allah yang keluar. Laguq lamun leq angen te ndeq solah, apa misalnya leq angen, temanuk misal. Atau beres misalnya. Yet kedantuk bareh apa uni? Nyumpaq tuah. Karena syariat adalah ndeqn Allah. Anak de ndeq pacu, bijen de ndeq pacu, laguq eleq angen teno Allah, apa uni? Eh, neneq kaji. Allah, istilah Mekah, Allah yahdik. Mudah-mudahan tican hidayah isiq Allah. Sengaq eleq angen teno Allah. Laguq lamun eleq angen te ndeqn Allah, sumpaq te mate jamaq, pelot jamaq, no kamu jaq bengel lalo. Karena eleq angen teno ndeqn Allah. Nah, dari itulah cara usaha upaya adeq saq eleq angen te nike adalah Allah, tentu butuh riadoh namanya. Butuh latihan. Butuh yang namanya riadoh, latihan, dan mujahadah, dan kesungguhan. Itulah yang diajarkan dalam ilmu-ilmu tasawuf. Ilmu-ilmu tarekatlah tempatnya itu diajarkan. Di sanalah tempatnya diajarkan kaifiat-kaifiat dan cara-caranya, di antaranya yang paling mendasar adalah setiap ibadah yang pelungguh melakukan, setiap ibadah saq pelungguh gaweq silaq. Inget juluq sai suruq tegaweq pegawean nike. Pelungguh menggandeng ulu, tesadar, de inget ngulu no perintah Allah, bukan perintah tuan guru. Bukan perintah leman pemerintah, tidak. Allah perintah pelungguh saq aran ngulu. إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم. Apabila de kayun mele gaweq sembahyang, de gaweq saq aran ngulu, perintah Allah eleq Al-Qur-, de sadar. Mungkin waktu wuduq pelungguh melupaq, silaq bareh leq sembahyang tot enget pelungguh berdiri. Ye but tesuruq, sendeq teman takbiratul ihram, pelungguh melihat tempat sujud dulu. Nggih. Menang semendaq juluq, tumakninah semendaq juluq. Di sanalah pelungguh hadirkan hati dan pikiran, sadarkan diri, ingatkan diri bahwa pelungguh gen de gaweq perintah Allah. gen de bermuajahah dengan Allah, gen de ngeraos kance Allah, unin ate angen pikiran. Ngaraq nike nggih. Ya pelan-pelan, butuh waktu. Butuh waktu, butuh proses. Nggih, lamun tuah biase lemaq jaq, otomatis setiap pegawean saq gen de gawe enget tetipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebiasaan diri. Misalnya pelungguh mangkin apabila pelungguh goreng apa misal, apa biase digoreng ibu-ibu? Apa biase digoreng? Manuk atau empaq? Hah? Manuk panggih. Atau telok misalnya. Pelungguh goreng sambel. Pelungguh goreng manuk. Pelungguh goreng empaq. Tatkala pelungguh mulai bergoreng, apa lain angen deh? Imen untuk anak, imen untuk bapak, imen untuk wai. Kan beda-beda nike nggih. Nah, sebab apabila eleq aten pelungguh saq goreng empaq adalah untuk orang yang pelungguh paling cintai, paling kangen, wain de misal. Tumben neq dateng lekan Jakarta, lekan Mataram uleq, otomatis caren pelungguh begawean akan lebih mulia, lebih maksimal, lebih sempurna. Sengaq niat eleq ate anget no adalah untuk wai saq bau tekangen lalo. Laguq lamun eleq ate angen pelungguh ndaraq wai, ndaraq ngeno-ngene, ya hasilnya juga beda. Ini ndeqman masak lalo, wah balik te wah. Ini kurang sien, ini kurang ragin, karena ate angen tenike ndeqman pas. Demikian halnya juga dalam menyangkut lebih-lebih masalah ibadah. Nah, jadi caren pelungguh adalah tahap awal permulaan napi ibadah saq gen de gawe, adeq enget, oh, pegawean nike saq perentah adalah Allah. Ye but tesuruq eleq sembahyang, ucapan bacaan pertama kali adalah Allah. Allah tesuruq ten. Adeq saq kembe sadar, enget aten teniki, enget pikiran teniki bahwa pegawean saq tegawe perentah Allah. Pegawean saq tegawe bermuajahah dengan Allah, gen de ngeraos kance Allah, nyengken tegawe perentah Allah. Ialah isyarat yang ada tatkala pelungguh salat, pelungguh awali dengan Allah. Mungkin pelungguh lupa, ndak apa-apa, belajar terus saja. Sang bareh nyengken de zikir jage but enget. Atau di tengah salat mungkin pelungguh ingat kepada Allah. Terserah. Yang penting teberajah. Sekediq demi sekediq. Terus kita sadarkan diri. Ingatkan diri kita. Adeq saq segala hal, pegawean saq gen tegawe nike adalah perentah Allah. Pelungguh enem aiq, teenget Allah. Sai piaq aiq? Allah. Enget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh enem aiq, sai perentah enem aiq? Ya Allah juga. Ha. Selapuq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq piaq aiq Allah, saq ican pelungguh rezeki aiq Allah. Aiq niki pun bau tame nikmat Allah. Pire lueq dengan sakit aiq-aiq ndeq bau tame. Sakit apah jage aranan. Sakit ape aran kire-kire Pak Det saq menurut aran penyakit? Soal araq batur ke tiang, sakit dia, mudah-mudahan sehat walafiat. Padahal lebih bawah usianya dengan tiang. Ngeleq apa namanya klinik Ibnu Sina. Ie model penyakit, ie tame aiq, malik kan sugul aiq nu. Tame nasi, malik kan sugul. Ndeqn sugul angan te, bawaq selekan sugul. Ndeqne sugul lekan bewin, bawaq lekan sugul ngeno. Ngenem, lalu juk jeding malik. Yen benasi, lalu juk jeding malik, bocor. Apa nama penyakitnya? Wallahu alam, ndak tahu ke. Nah, pelungguh minum, masya Allah, segelas, dua gelas, aman aiq nike. Siapa yang memberikan pelungguh nikmat sehat? Alhamdulillah. Jarak 1 jam, 2 jam, napi gaweq meneq karing gaweq tu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Araq batur ke tiang sakit, sekeneq diriq sugul peneq. Tejauq jok rumah sakit, tejauq jok dokter sampin paleng, ndeq nase diriq ni, Ibu. Aku. Mudah-mudahan sehat selapuq. Nggih, mudahan tiang pelungguh sami, keluarga-keluarga tiang pelungguh sami yang sakit diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Nah, maraq nike sih. Nikmat Allah Taala doang. Nggih, nikmat Allah Subhanahu. Pelungguh benasiq selapuq teinget Allah Subhanahu wa Taala. Sampai basen almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Bapak Maulana Syekh bebase bahwa seorang ulama atau seorang wali Allah, dia ini nike, orang nike menjadi wali Allah bukan karena banyak kitab yang dia baca, basen Bapak Maulana. Sai base nike? Bapak Maulana. Ndeq dengano jari wali Allah atau tingkat kewaliannya karena banyak kitab yang dia karang, banyak kitab yang dia hafal, banyak kitab yang dia baca. Akan tetapi, sebabnya orang nike menjadi wali Allah atau ke tingkat kewaliannya di sisi Allah karena ate angen saq ndeq wah lupaq tipaq Allah. Itu basen almaghfurlah Bapak Maulana. Ya, memang berat, memang berat. Karena di Al-Quran sudah dijelaskan, "Wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un." Searan inget Allah, pegawean paling sekat, pegawean paling berat. Paling berat searan inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah tiang sampaikan pada pengajian-pengajian bulan yang lalu. Pelungguh gaweq perintah Allah 13 jam mampu pelungguh. Laguq lamun inget Allah 13 jam, ndeq te mampu hasil. Puasa perintah Allah, pire jam de puase? Lekan subuh 4.30 sampai 6.30, 13 jaman pelungguh gaweq perintah Allah. Mampu. Tapi apakah selama 13 jam mampukah tiang pelungguh inget Allah? Ndeq mampu. Sembahyang asar empat rakaat, pire menit de gaweq? 5 menit. Taruh 5 menit. Mampu pelungguh gaweq perintah Allah 5 menit? Mampu. Apalagi 5 menit, 13 jam mampu de gaweq perintah Allah. Laguq ndeq selapuq temampu inget Allah. Sudah ada di Al-Quran, "Wala zikrullahi akbar." Nikelah beratnya yang namanya mengingat Allah. Nah, lamun tuah inget Allah, lamun wah leq aten tenu Allah, saq tegaweq isiq awak adalah pegawean-pegawean yang diridhoi oleh Allah. Pegawean-pegawean saq tesukai, tesenengi isiq panjak-panjak Allah. Jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari itulah, dari awal tiang sampaikan tadi, pegawean saq buq de gaweq, ie sebab seneng Allah, seneng panjak Allah, ielah pegawean saq paling mulie, istimewe eleq bawon dunie. Napi pegawean nike? Yaitulah pegawean yang namanya bersedekah. Pegawean yang namanya berbagi, memberi, membantu orang nike adalah pegawean saq paling Allah Ta'ala senengi. Lamun sekedar napi sembahyang doang, neneq doang seneng. Laguq lamun sadiq dengan napi misalnya, sadiq dengan manuk, sadiq dengan kepeng, sadiq dengan buah-buahan, saq seneng Allah, kance saq seneng endah panjak Allah. Ielah sebab napi Bapak Maulana Syekh ajar tiang pelungguh yang namanya melontar niki. Nggih. Nah, yang namanya orang melontar, salah sopoq caren Bapak Maulana Syekh ajah tiang pelungguh sami adeq jari dengan ikhlas. Mbe saq teparan dengan ikhlas, napi sabun gaweq nike karena kesadarannya nike adalah perintah Allah. Tentu butuh berajah, butuh proses, butuh membiasakan diri. Nggih. Nah, laguq ndeq berarti ndeq kanggo, ndeq berarti ndeq sah pegawean pelungguh, letin tengaji karena A, B, C. Let ie but sembahyang karena bupati dateng, sah pegawean nike endah nggih, laguq bawaan sekediq. Nggih. Nah, saq paling atas berembe, saq maraq baruq. Napi sabun gaweq karena kesadarannya nike adalah perintah Allah. Ngumbe angkunte, caren adalah adeq saq araq leq ate angen adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe te care, setiap pegawean saq gen tegaweq, ajah diri, biasean diri, sadarkan diri bahwa perbuatan nike adalah perintah lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun wah araq Allah, araq Allah leq ate angen, berarti saq tegaweq isiq awak niki adalah pegawean-pegawean saq teridhoi isiq Allah, yang disenangi oleh Allah dan disenangi oleh sesama hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang tiang cintai, nikelah al-maghfur tiang lanjutkan cerita sejarah Salatun Nahdlatain baruq nike. Bahwa pelungguh sami napi pun model pegawean saq gen tegaweq leq bawon dunie nike lamun ndeq awalin siq selawat, akhirin siq selawat, ndeq terimaq pegawean. Ielah but tetenaq baruq isiq beliau nike bace Salatun Nahdlatain. Selawat-selawat saq lain nike hanyalah membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doang. Laguq lamun Salatun Nahdlatain jaq, lain tebace selawat adalah sairil anbiya'i wal mursalin. Selapuq nabi-nabi, selapuq rasul-rasul, ie lain tebace selawat. Sai epe usulan sairil anbiya wal mursalin? Saq epe usulan adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Waktu almaghfurlah Bapak Maulana Syekh tulis karang piaq selawat Salatun Nahdlatain leq Raudhah. Raudhah nike taoq ne leq Madinah Al-Munawwarah. Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadhil jannah. Antare balengku, manik Nabi, kance mimbarku, taoq Nabi bace khotbah. Ielah tanaq saq tejarian isiq Allah yang merupakan taman dari taman-taman surga. Antare tanaq, antare gedeng Nabi kance mimbar taoq bace khotbah Nabi, ielah saq tanaq zahirnya dunia, tapi hakikatnya surga. Sai saq tame jok tanaq Raudhah, berarti ciri tande dengan jari ahli surga lekan dunia sampai akhirat. Wajib hukumnya bagi tiang pelungguh sami saq beriman, sere, melet, kayun untuk gaweq haji, gaweq umrah, masuk ke tanah wajib tesere nike. Nenggaq bun sere adeq balen berunjuk. Enggaq bun sere pelungguh balen tebetingket. Enggaq bun sere adeq lueq bangket. Sabut serean lueq kepeng, silakan, bagus. Tapi tesere de melet, gaweq haji, gaweq umrah, ke tanaq Raudhah, ziarah ke Rasul sallallahu alaihi wasallam, lebih diutamakan, lebih diwajibkan. Bedaftar haji wasilah. Piran tegamoq giliran, serah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kewajiban pelungguh bedaftar. Masalah sampai tidak sampai, urusan Allah. Neneq epe urusan. Separuh paling, paruh dengan yunin, karing 35 taun gen berangkat. Lamun bau benasib, aduh, araq kebeli empaq wah mah bilang jelo. Ndak benar seperti ini. Berdaftar aja, itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau pelungguh pakai umrah, lalu umrah, lamun umrah kan murah ongkos tu umrah. 25 juta araq. Tergantung suwen tetulik Mekah Madinah. Lamun suwean otomatis ongkos naik karena sewa hotel, makan dan minum. Jauhan lain lekaq 4 kilo misal, uli murahan hotel tu. Lamun rapet-rapet ukuran sekilo, setengah kilo, otomatis semakin mahal. Araq saq tebeng benasiq kadu nasiq kotak, murahan. Laguq lamun kadu prasmanan, mahal, mahalan. Tinggal pelungguh pilih. Mau 25 juta araq, 30 juta araq, 40, 50 juta araq doang. Terserah kemampuan pelungguh. Wajib tesere nike, lamun araq kepeng. Sekalipun ndaraq kepeng, silaq sere bae. Melet bae silaq. Kewajiban tiang pelungguh, kewajiban tiang pelungguh, sere dan melet. Apakah tercapai atau tidaknya, urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq pelungguh karena jari dengan miskin buparan deq Allah Ta'ala ndeq mampu sampean pelungguh tipaq Mekah Madinah. Ndaq depaq karena pelungguh jari dengan miskin pelungguh kira Allah ndaq mampu nasibkan pelungguh gaweq haji, gaweq umrah. Jangan, ndaq boleh. Berarti anggap deq Allah Ta'ala nike lemah, anggap deq Allah Ta'ala ndeq kuase, anggap deq Allah Ta'ala ndeq mampu namanya nike. Allah sudah memberikan pelungguh mata, mata ajin setoeq ibu-ibu bapak-bapak tiang 500 juta. Ajin penenteng nike setoeq 500 juta. Berarti lamun sepasang pire ajin? 1 miliar. Ndeq neman ongkos tukang. Ndeq neman ongkos laden malik kenu pirah jage. Ajin barang doang. Ah, Allah mampu ican pelungguh 1 miliar. Bu, apalagi lalo umrah 30 juta. Apalagi ente lalo haji 50 juta. Ndaraq lalo aranan. Ajin gigi pelungguh nike lamun temasang tu dokter yang asli 5 juta sekeq. 5 juta. Memang araq tejual tu peken naik mel lagi 100 ribu, karo belah ada. Tu, beh age tetep itean tu kubur-kubur no tetep itean jage. Jage. Yang asli yang mahal di dokter spesialis gigi 5 juta satu gigi. Araq 5 juta, araq paling murah nike 750. Teukur gigi ente julu entang, mbe ke dalem, mbe ke beleq, mbe ke tipis, ke tebel, ada alatnya dipasang. Baru teukur gigi, baru tepiaqan, maraq tandengan jait tangkuh. Teukur pire panjang, pire lebar, berembe model meleq de, bejait teneke, bejait teke, terserah. Demikian juga dengan gigi. Sekalipun gigi nike harganya 5 juta, ndeq tebani kakoq tebu. Kakoq tebu kemadean gigi tiq tebu ajin 5 juta. 5 juta masalah pire kalau gigi hitung gigi. Andin 10 doang gigi, wah, 50 juta. Ndak ada artinya, ndak ada nilainya di sisi Allah 50 juta. Ndaraq nilai di sisi Allah, lamun teq sekedar lalo juk Mekah uang 50 juta, 100 juta, ndaraq nilai dengan nikmat yang ada pada jasad pelungguh. Allah sangat kuasa, ican pelungguh nikmat yang maha luar biasa harganya, tak ternilai harganya, mampu. Bu, apalagi sekedar teq lalo juk Mekah, lalo juk Madinah, contohnya seperti tiang. Tiang ndeq bedoe kepeng, ndeq kebedoe napi-napi, tapi bernasib gaweq haji delapan kali. Karena tiang 8 tahun di Mekah, berarti baluq kali ke tiang haji. Kalau umrah ndak terhitung berapa kalinya. Lamun di bulan Ramadan biasa sehari tiga kali tiang umrah. Umrahan papuq te, murahan ngase mate-mate, wah. Karena diperintah juga oleh mudir madrasah Salatiyah. Ie sadiq tongkos. Mudir Salatiyah. Ante umrahan sehini, sehini, banyak. Lueq. Banyak. Jadi, alhamdulillah paling kuat tiga kali sehari semalam di bulan Ramadan. Paling sekejiq dua kali sejelo semalam lalo umrah, sekali kenyelo bareh kelemen dah. Lalo umrah. Kan molah di Mekah aja sehat aja endah kawin tu doang. Tahun berapa tiang pergi umrah kemarin? Sebelum corona lah silaq, 4 tahun yang lalu. Tiang umrah inaq tuan, pak tuan, tiap hari tiang bawa umrah. Kebetulan mertua tiang, inaq tuan tiang kan pakai dorongan kereta. Bilang jelo tiang jauq. Jauq bilang jelo umrah. Tawaf, sai dorong meno belo kelelah, silaq nggih. Laguq separo jemaah umrah aro abot. Aro sekali te wajib umrah uni mula lalu meken, doang gawe lalu pete sejadah. Lalu pete tasbih, lalu pete minyak sengeh, apa ge bulu petak, ya Allah. Pire ongkos biaya but sampai Mekah Madinah niat kita untuk umrah. Bu nyampe-nyampein Mekah lalu peneng tame bilang toko. Pete sejadah, pete pesenan. Memang eleq Mekah Madinah, ya Allah, ruan kemewahan ibu. Aduh, ndeq leo saq lain-lain karena barang mewah-mewah pulu. Lamun tuah lalo jok Mekah pelungguh maneh, mbe negara silahkan pelungguh kunjungi, masih lebih megah dan mewah di Mekah Al-Mukarramah, di Madinah Al-Munawwarah. Ndak araq mewahan malik, masya Allah, luar biasa. Jadi wajar tiang pelungguh terhipnotis, wajar tiang pelungguh terlena tisi barang-barang kemewahan yang ada di Mekah. Terudung dang bingung di tot pilik, terudung solah doang. Tasbih boye de solah, jam boye de solah, selapuq pokok solah doang. Emas, arloji mahal luar biasa. Kanjaq Mekah aran. Ndaq tepadean Mekah, peken Mekah kecil peken naik mel. Nggih? Tak bisa disamakan. Tak bisa disamakan. Megah, luar biasa. Jadi tiang ndak heran kalau jamaah haji, jamaah umrah seneng lu ngelining. Ngelining. Didi lelah lu ngelining. Tenaq tawaf jaq telu kali lah, jelap lelah. Nah, oleh sebab nike mudah-mudahan tiang pelungguh sami dinasibkan segera umrah. Nggih, pokok dah berniat silaq. Tugas pelungguh berniat, tugas pelungguh berdoa, tugas pelungguh sering. Adeq tenasiban lalu umrah. Laguq ape tegawe? Lalu tawaf, baris tasbih jaluiq tejual tu peken naik mel. Tu mall milit seberembe tasbih, araq doang, cuma sekedar tebait berkah te leq Mekah. Nggih, melilah leq Mekah sejadah, napi jaq kebutuhan untuk hadiah, cuma hanya untuk ambil barokah. Ndak lu ngelining doang gawe, ngelining doang gawe jadi cocok kaji. Kepeng terbatas. Nggih. Nah, hadirin jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jam piro? Tepat jam niki, jam 5. Wis kejik nggih. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nikilah kewajiban tiang pelungguh untuk hadir, untuk sere melet mohon kepada Allah. Adeq tenasiban tipaq Mekah, Madinah, gawe haji, gawe umrah. Jangan keadaan pelungguh yang menghalangi doa pelungguh untuk mohon bernasib ke Mekah Madinah. Jangan keadaan pelungguh yang akan menghalangi keyakinan pelungguh Allah Maha Kuasa menasibkan pelungguh ke Mekah Madinah. Contohnya seperti tiang. Tiang ndak berada. Laguq alhamdulillah araq doang jalan. Ada saja jalan bernasib ke Mekah Al Mukarramah. Tiang alhamdulillah delapan kali haji, berarti 8 tahun di sana. Alhamdulillah, ane tebiaya pire nyembih silaq. Nggih. Ane biaya tu waktu tiang ke Mekah nike, biaya tiang 23 juta. 23 juta biaya tiang. Nu pun kurang kepeng. Ndaraq kepeng, naq tuan di Bali, pak tuan, dia berdua kepeng. Kepeng tak, kalau salah 16 juta. Kurang kepeng, terpaksa nyinggaq jok keluarga. Keluarga lah beng tenyinggaq. Nah, itulah sebabnya alhamdulillah bernasib. Kan maraq nike. Nikelah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kapan datang visa nike? Waktu tiang solat duha. Tiang tamat mahat, leq Kalijaga tiang tamat mahat, tiang pulang ke rumah, ke Gelanggang, sembahyang duha. Datanglah dengan lekan Mataram, telepon lekan Mekah. Araq ape? Araq visa menin teh telalu bayah nuni. Mbe telai bayah tu Jakarta. Ah, bagus, pire tejauq kepeng? 10 juta. Jauqlah kepeng Jakarta 10 juta. Bayah visa. Piran teq lunasan karing 10 juta, jemaq wah. Ye jari paspor, uleq bejulu lalu zikir begawe julu tebalik. Begawe zikir wah tiang balik baru tiang lunaskan. Alhamdulillah dinasibkan. Nah, nikelah bukti kekuasaan, kudrah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembalilah kepada keyakinan. Jadi, harus yakin. Nah, di tanah Raudhah yang ada di Madinah Al-Munawwarah nikelah Bapak Maulana Syekh buat Salatun Nahdlatain. Setelah dia selesai Bapak Maulana Syekh piaq Salatun Nahdlatain, tidak ada sairil anbiya wal mursalin. Bapak Maulana Syekh membaca, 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 mengulangi, mengulangi di Raudhah dengan niat agar Nabi sallallahu alaihi wasallam datang merestui, meridhoi selawat yang beliau karang. Akan tetapi, napi saq terjadi, justru yang terjadi, yang keluar dari makamnya Nabi bukan Rasul sallallahu alaihi wasallam, laguq saq sugul adalah Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim sugul. Badaq Bapak Maulana Syekh, "Oh, Syekh Zainuddin, side piaq selawat, enggaq de lain beselawat, Nabi Muhammad doang lain beselawat side. Bu aku saq jari Abul Anbiya wal Mursalin. Aku ni Nabi Ibrahim, bapaknya semua nabi, bapaknya semua rasul, bojuq ndeq mbace selawat." Itu usulan dari Nabi Allah Ibrahim. Itulah sebabnya Bapak Maulana Syekh menambahkan sairil anbiya wal selawat kance salam tipaq selapuq nabi kance selapuq rasul. Ha. Hebat, luar biasa selawat pelungguh. Dan Nabi Allah Ibrahim ican Bapak Maulana Syekh gelar Al-Mashur. Muliakan Nabi Ibrahim nike. Nikelah kemuliaan, ketinggian, keilmuan, kewalian guru besar kita Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh. Selesai selawat nike tekarang, taturin malik tipaq Syekh Hasan Al-Masyhad. Tatkala teserminan Salatun Nahdlatain, isi Syekh Hasan Al-Masyhad, baru Syekh Hasan Masyhad due bace due kalimat, kaget Syekh Hasan Masyhad. Ini Syekh kaget ni, lamun pelungguh jape tekagetan, ndeq toq kene. Ape tekagetan pelungguh, ndeq toq kene. Ini Syekh ini, Syekh Hasan Al-Masyhad. Allahumma inna nas'aluka bika. Kaget Syekh Hasan. Selawat ini luar biasa. Seluweq selawat bu kebace tumben araq selawat saq langsung tawassul dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama lah yang paham, tiang pelungguh ndeq paham. Jadi lamun wah ulama kelas Mekah Al-Mukarramah takjub mengamalkan membaca Salatun Nahdlatain, silaq segerah tiang pelungguh ndeq nganggo. Tapi alhamdulillah pelungguh-pelungguh selapuq niki nganggo tedoang. Ndaraq lah tiang pelungguh sami sadir saq ndeq kanggo Salatun. Ye, mun bilang tuan guru, bilang ustad, bilang pengajian, kebanyakan mengamalkan membaca Salatun Nahdlatain. Karena tahu kelebihan, keistimewaan daripada Salatun Nahdlatain. Araq ustad ndeq ngamalan, araq tuan guru ndeq amalan, mungkin ndeq taoq jage dengan. Ndeq berarti dengan jari tuan guru selapuq ilmu ndeq taoq. Ndeq. Ndeq dengan jari ustad selapuq ilmu ndeq taoq. Ndeq. Terbatas ilmu pengetahuannya juga seorang ustad, seorang tuan guru. Maq lebih-lebih leq Lombok, kan jari Lombok karan. Telu bait apal hadis, bu bilang kubur tot pidato, telu kubur langsung toh jari ustad. Kan ngeno. Telu, apalagi 10 te apal hadis, pi ceramah bilang kubur, bilang masjid, kalau jadi haji langsung naik tuan guru. Lombok. Orang itu. Nggih. Ini terbatas ilmu kita, ilmu tiang, ilmunya ustad, ilmu tuan guru terbatas. Mungkin yang belum mengamalkan, ndeq neman wikanan taoq cerite sejarah kelebihan daripada Salatun Nahdlatain. Nah, oleh sebab nike perlu pelungguh maklumi, lamun Syekh Hasan Al-Masyhad doang heran dengan Salatun Nahdlatain, mengamalkan Salatun Nahdlatain, mu segerah pelungguh-pelungguh penteran kance Syekh Hasan Al-Masyhad. Lamun wah Nabi Ibrahim perintah ngusul mohon kepada Bapak Maulana Syekh, adeq salawat no Salatun Nahdlatain berselawat tipaq nabi-nabi dan rasul-rasul. Mu segerah pelungguh Ya ceketan kan, ya Allah, nggih. Nah, uli silaq kita istilahnya kita sadar, nggih. Kita sadar, kita paham, kita mengerti kemuliaan, keistimewaan salatun Nahdlatain nike agar pelungguh yang mengamalkannya semakin yakin, semakin ikhlas, semakin istiqomah mengamalkan salatun Nahdlatain seperti harapan Bapak Maulana Syekh, sekalipun sekali sejelo sekelem, ndaq tebae ndeq amalan salatun Nahdlatain. Mana-mana sekali sejelo sekelem ke, terserah piran-piran ke. Nanti pelungguh akan rasakan hikmah fadilah daripada membaca salawat. Nah, iya weh kah ngaji niki nggih.